Ambo pernah bapak-bapak ibu-ibu ketubah ambo balimpi tu ambo sarayo anak yayen tamatan fakultas dakwah. Itu dah jurusannya. Tolong Pak Cik anak jamaah khutbah balimpi dah ada bahan do Pak. Aku nang gadang Sarawak tu. Khutbah ndak bisa awak kuliah di fakultas dakwah, ndak ada bahan. Itu kadang Sarawak. Kalau Sarawak kadang nan awak pakai berandai itu Pak, tu rencak tu. Besilik, tari sewa, tari piring. Sarawak kadang namanya tu. Kalau kadang Sarawak, itu ndak kemenakah duit cie. Kapara ndak mapan, memelihara ayam ndak amun. Iya kan? Jadi pegawai negeri gaji ketek. Sadonya Malaysia ti, mau je pun ndak amun. Ari balai di pekan danguang-danguang tu